Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zuonx baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, oix hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zuonx baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengc. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ndortv hnoi mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo camv haic ih hnoi aengx lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv orqc. Nor orqc, naaiv deix caamx mbuo duqv haiz fin-saeng zunh doz yiem wuov Meiv Guoqv nyei wuic wuov, hoc dauh nyei wuic gorngv, Meih mingh haaix? Meih mingh haaix? Nor mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov, yaac fuqv fin-saeng gorngv taux Yonaa nyei maengc. Yonaa ninh mingh haaix? Nor orqc, se Tin-Hungh mbuox ninh mingh zunh kuv fienx, heuc ninh mingh haaix? Heuc ninh mingh Ni^naa^we, mv baac ninh mingh nyei fai? Ninh mingh zunh kuv fienx nyei, mv baac ninh maiv mingh wuov Ni^naa^we, ninh mingh Taasitv nor orqc. Se zunh kuv fienx mingh haaix zunh, hnangv haaix nor zunh, naaic orqc mienh muoz-doic, yiem Tin-Hungh paaiv mbuo. Mv baac nor naaiv dauh orqc, Yonaa ninh hnangv haaix nor, ninh oix ei ninh ganh nyei hnyouv. Ninh maiv oix mingh zunh kuv fienx bun wuov Ni^naa^we Mienh, weic zuqc ninh gorngv Ni^naa^we Mienh se benx orqv haic nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo maiv horpc zuqc zipv Ziouv nyei en. Yonaa se maaih biei zaang hnangv nangv nyei. Da'yietv, ninh biaux Tin-Hungh bieqc nzangv mingh Taasitv liuz, maaih domh laangc borngz nzangv aav lamh deix mbienv aqv. Naaiv aqv nor nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv wuov Yonaa se biaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo hietc zungv oix zuqc ndortv maengc aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv Yonaa zoi njiec wuov domh koi mingh. Ziouv Tin-Hungh zoux korv-lienh ninh nyei orqc. Ziouv Tin-Hungh bun wuov domh mbiauz daaih naqv ninh njiec mingh yiem wuov domh mbiauz nyei ga'sie. Nor yiem da'nyeic zaang nor, Yonaa ninh daux gaux orqc, ninh haiz kouv gau wuov, yiem wuov mbiauz nyei ga'sie, hmuangx yaac hmuangx, mbiauz naqv haaix nyungc njiec ga'sie, ninh yaac nzaeng jienv mbiauz nyanc, beiv mbuo maiv hiuv orqc. Nor ninh daux gaux, ninh tov Ziouv, ninh hnangv nor gorngv orqc, wuov Yonaa Sou da'nyeic zaang orqc, ninh gorngv, Ziouv aac, yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, yie ziouc jangx zuqc meih yaac daux gaux. Nor aqv, nor orqc, ninh gorngv, Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie daux gaux nyei waac. Mienh zaangc maiv maaih qaqv nyei miuc-fangx, se ninh mbuo guangc meih, maiv gan meih. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih. Yie oix zorqv saeng-kuv ziec meih, yaac ei jienv yie laengz jiex nyei ngaengc waac zoux. Ziouv aac, kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc. Laaix ninh mv mingh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mingh, Ninh buangh zuqc kouv, ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Laengz waac mbuox Ziouv aqv gorngv se, Tov njoux nyei maengc, yie laengz zoux aqv. Haaix ndau meih heuc yie mingh, yie mingh. Meih heuc yie zoux haaix nyungc zoux. Nor orqc, da'faam zaang nor mbuo ziouc buatc Yonaa ninh ziouc mingh Ni^naa^we Zingh. Naaiv norm zingh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh paaiv ninh mingh wuov aqv. Maiv gunv ninh maiv buangv hnyouv, mv baac ninh oix zuqc mingh aqv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh mingh nor ninh kouv aqv. Ninh hiuv duqv ninh biaux Ziouv maiv duqv nor ninh ziouc mingh wuov Ni^naa^we. Yonaa da'faam zaang gorngv, Yonaa bieqc wuov norm zingh aengx mingh yietc hnoi liuz, ninh ziouc zunh mbuox mienh, Aengx maaih 40 hnoi Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc aqv. Ninh hnangv naaiv nor gorngv orqc, nangv nyei gorngv se maaih 40 hnoi mbuo nyei zingh oix zuqc mietc aqv. Ninh mv duqv mbuox mienh gorngv se meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv fai zuqc hnangv nor orqc. Mv baac hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv gorngv se wuov Ni^naa^we Zingh nyei mienh sienx Ziouv nyei waac orqc, ninh mbuo ziouc yietc zungv dongh hnyouv zei, maiv nyanc haaix nyungc, yiem hlo jiex nyei caux faix jiex nyei mienh zuqv jienv la'maah-ndie cau. Nor orqc, yietc zungv yiem Ni^naa^we Zingh wuov, ninh mbuo gamh nziex Ziouv, ninh mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv, guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz hnangv haaix nor, 40 hnoi jiex mingh, ninh mbuo ziouc maiv zuqc mietc. Yonaa ziouc hnangv haaix nor, Yonaa da'feix zaang gorngv, Ziouv korv-lienh mienh, Yonaa qiex jiez. Nor orqc, ninh qiex jiez buatc Ni^naa^we Mienh goiv hnyouv sienx Ziouv, ninh corc qiex jiez. Ninh mingh ngopv mbuox Ziouv gorngv, Dorh nyei maengc mingh zungv gauh longx. Nor orqc, nqa'haav laai wuov, Ziouv yaac njaaux ninh. Naaiv aqv nor mbuo haiz Noyaa nyei maengc jiex daaih daaih gorngv mbuo hnangv Yonaa, maiv gunv mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, mv baac mbuo haiz yangh dorngc jauv nyei. Orqc, maaih deix Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo mingh gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh, mbuo gorngv, Uv, yie maiv oix, mv dauh yie mv gorngv. Nor orqc, hnangv naaiv nor mbuo ziouc maiv duqv Ziouv nyei fuqv. Mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Naaiv orqc, naaiv se Yonaa nyei maengc mbuo duqv haiz jiex daaih daaih. Naaiv maaih fin-saeng gorngv naaiv ganh dauh Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei maengc. Naaiv dauh ganh nyungc haic nyei, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh gaanv nyei jiez sin mingh aqv. Ninh se benx haaix dauh? Naaiv orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo maaih Ging-Sou koi daaih yiem wuov Tin Deic Douh 22 zaang da'yietv mingh taux 12. Orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo maaih jienv Ging-Sou aqv, mbuo mv hiuv duqv, mbuo gorngv, O, yie mv haih doqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx meih doqc. Hnangv zinh ndaangc wuov orqc, mbuo maaih ziex dauh Iu-Mienh ninh mbuo haih doqc Ging-Sou duqv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx ninh. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, meih mbuo, yie tov orn mbuo hnyouv bun meih ih zanc koi mingh Ging-Sou daaih dangh mbuo manc-manc nyei caux jienv fin-saeng doqc orqc, ninh doqc donx nyei. Liuz ih hnoi ninh aengx oix porv mengh taux dauh Ziouv Tin-Hungh nyei mienh dongh wuov maaih kuv longx haic nyei nyungc zeiv. Orqc, naaiv hnangv naaiv nor yie juix ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix? Mbuo buatc mienh jiex jauv, meih mingh haaix laeh? Mbuo oix hiuv duqv gorngv, o, naaic ninh mingh haaix. Aengx maaih yietc nyungc eix leiz se buatc ninh mingh, wuov dauh lov, meih mingh haaix? O, yie mingh wuov bung. O, meih mv dungx mingh oc, naaiv gengh gamh nziex haic nyei dorngx, naaiv benx dorngx, maiv maaih jauv mingh aqv, meih mv dungx mingh. Naaiv benx naaic weic mbungh. Wuov daaih zunh wuic mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc mingh haaix, horpc zuqc mingh nyei fai mv horpc zuqc mingh, fai mbuo mingh nyei, mbuo mingh duqv horpc nyei fai, weic bun mbuo haih longc mbuo nyei ziangh maengc ei jienv Tin-Hungh nyei eix mingh dongh horpc zuqc mingh, dongh horpc zuqc zoux weic nyungc fu-sux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Maaih Yonaa nyei nyungc zeiv, ninh horpc zuqc mingh nyei, ninh mv mingh. Ninh mingh nyei, ninh mv horpc zuqc mingh. Nqa'haav buangh heiv sic ziex nyungc oix zuqc daaux nqaang nzuonx. Mbuo mv oix buangh heiv sic, mv oix Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo seix haac. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc jiez gorn mingh horpc dongh Tin-Hungh oix mbuo mingh nyei wuov diuh jauv. Bun mbuo mangc yietc dauh nyei nyungc zeiv. Fih hnangv nyei, ninh hnoi-hnoi gan jienv Tin-Hungh mingh. Ninh fungx nzengc ninh nyei maengc bun Tin-Hungh, gan jienv Tin-Hungh mingh. Yie oix bun mbuo mangc taux Apc^laa^ham nyei ziangh maengc oc. Tin Deic Douh Sou 22 zaang. Tin Deic Douh Sou 22 zaang da'yietv mingh taux 12, zien-zien taux 19, mv baac yie doqc taux 12. Manc-manc nyei doqc jienv mingh mangc gaax. Yie doqc yiem naaiv da'yietv. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Tin-Hungh seix Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aac! Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh, mingh Mo^li^yaa Deic. Taux wuov yie ziouc mbuox meih, oix zuqc faaux haaix norm mbong, longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Da'faam, da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih buic jienv ninh nyei lorh, dorh i dauh ninh nyei bou caux ninh nyei dorn, I^sakc, mingh. Ninh gaeqv zaangh gaux ninh oix buov ziec nyei ga'naaiv ziouc cuotv jauv mingh. Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov norm dorngx. Taux da'faam hnoi, Apc^laa^ham cau hmien mangc buatc wuov norm dorngx mv baac corc go nyei. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex oix mingh wuov zaangc Ziouv. Nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx meih mbuo naaic. Da'luoqc, Apc^laa^ham zorqv longc buov ziec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv. Ninh ganh dorh douz caux nzuqc. Ninh mbuo i dorn-diex mingh aqv. I^sakc caux ninh nyei die, Apc^laa^ham, gorngv, Aa die! Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, zoux haaix nyungc? I^sakc gorngv, Maaih douz maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh dorn. I dorn-diex aengx yangh jienv jauv mingh. Da'juov, mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh mbuo wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm ziec-dorngh daaih, zorqv zaangh zueih yietv zueih nyeic mbaih jienv ziec-dorngh gu'nguaaic. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv an jienv ziec-dorngh zaangh ndui gu'nguaaic. Ninh ziouc hiaa buoz zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh kaatv Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham! Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyunc zorqv meih nyei ndoqc dorn fungx bun yie. Haaix dauh oix gan Ziouv Yesu mingh, ninh oix zuqc guangc ganh nyei maengc. Hnoi-hnoi ndorm jienv ninh nyei ziepc nzaangc, jauv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Ziouv dorh jauv yie gan jienv mingh. Hnoi-hnoi ndorm jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv, tov meih bun naaiv douc Ging-Sou haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, bun yie mbuo gengh haih siev yie mbuo nyei maengc nyunc bun meih hnangv Apc^laa^ham. Ninh gengh siev duqv ninh nyei ndoqc dorn nyunc bun meih. Ziouv aac, meih maaih za'eix longx yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, oix longc yie mbuo ziangh maengc weic hnoi-hnoi gan jienv meih mingh. Tov meih caux yie mbuo gorngv waac ih ndorm. Tov juix norm coc yiem naaiv bun meih dorh yie mbuo mangc naaiv douc Ging-Sou weic njaaux yie mbuo haih zoux horpc, haih gan longx meih oc. Dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mangc Tin Deic Douh Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh hnangv nor jiez gorn zeix maanc muotc, aengx zeix mbuo baamh mienh daaih, paaiv njiec bun mbuo baamh mienh goux dongh ninh zeix daaih nyei wuov. Naaiv joux waac gorngv goux fai fioux yaac bun cing mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc gan jienv Tin-Hungh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac mienh hnyangx jienv mingh, camv jienv mingh, ndortv njiec zuiz, zuqc zuiz gunv jienv. Tin-Hungh youx haic zuiz mietc, mv baac Tin-Hungh aengx lengc jeiv ginv dongh gan Tin-Hungh wuov deix, zoux horpc wuov deix. Mbuo buatc taux Tin-Hungh yaac ginv yietc dauh yiem naaiv, Apc^laa^ham. Yiem 12 zaang mbuo buatc taux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dongh ninh ginv daaih nyei mienh. Ninh heuc Apc^laa^ham cuotv. Yiem naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei maengc 12 zaang nor, ninh wuov norm ziangh hoc ninh heuc Apc^laam. Apc^laa^ham se ziex fingx nyei die. Ziouv mbuox ninh gorngv, oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv mingh yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc. Doqc jienv mingh ninh gorngv taux maaih ziex nyungc oix maaih duqv ndau-touv longx. Mbuo buatc taux yiem naaiv ginv yietc fingx weic ceix fuqv taux ziex fingx. Buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix, laaix zuiz aengx cingx zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh aengx ginv yietc dauh, nqa'haav Tin-Hungh bun ninh nyei fuqv aengx mingh taux ganh dauh, bun taux ziex fingx mienh hnamv taux hlo dauh nyei wuic. Meih mingh haaix? Meih mingh haaix? Bun cing dorh Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo, mbuo mingh haaix, mbuo oix zuqc hinc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv hnangv Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham. Tin-Hungh maaih za'eix oix longc ninh ziangh maengc ceix fuqv njiec ninh nyei maengc, aengx naaiv deix fuqv aengx mingh taux ziex fingx. Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh maaih za'eix longx. Yiem naaiv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh nyei fai? Yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie zoux nyei sic yaac oix zuqc bun cing gorngv yie benx Ziouv Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, hnangv naaiv Apc^laa^ham nyei maengc. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh se benx ninh nyei Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh, Tin-Hungh heuc ninh, ninh oix zuqc ei jienv. 12 zaang nor mbuo buatc Tin-Hungh heuc ninh, Apc^laa^ham, meih zuqc cuotv nqoi meih nyei buonv-deic mungv, cuotv leih nqoi meih nyei diex maac, mingh dongh yie oix mbuox meih mingh wuov norm dorngx. Meih mingh nor, yie oix ceix fuqv njiec, oix ceix fuqv bun meih, bun meih maaih ziex fingx. Mv baac 22 zaang Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, mbuox ninh gorngv, mingh Mo^li^yaa dorh meih nyei dorn, ndoqc dorn, dongh meih hnamv wuov dauh, I^sakc, mingh buov ziec. Yiem wuov mv maaih laengz nyei ngaengc waac. Jiez sin Ziouv mbenc ga'naaiv mingh. Mbuo buatc taux yiem naaiv, ninh mingh nyei, ninh zoux nyei, ninh nyunc bun Tin-Hungh gunv ninh, ninh ei nzengc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh benx ninh nyei Ziouv. Mbuo gorngv taux Ziouv mv joux waac, mbuo gorngv ndau bu tong nouh, nouh ninh maaih ziouv gunv jienv, ninh nyei ziouv heuc ninh zoux haaix nyungc, ninh oix zuqc zoux, ei jienv ninh nyei ziouv nyei waac. Beiv taux mbuo Giduc mienh, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc Saadaan gunv jienv, mbuo zuqc benx ninh nyei nouh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, zuoqc mbuo nzuonx, maaiz mbuo jai haic nzuonx daaih. Ih zanc mbuo zipv Yesu, maaih Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh gunv jienv, goux jienv. Mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc muangx Ziouv nduqc dauh hnangv. Maaih ziex nyungc haih baeng mbuo, haih nduov mbuo. Yiem naaiv 12 zaang, ninh maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, Tin-Hungh heuc ninh, ninh muangx. Ninh guangc nzengc naaiv norm qangx deic-bung, kuh yiem nyei deic-bung, taaih-baengh nyei deic-bung, maaih mienh camv nyei goux jienv, mv zuqc gamh nziex win-wangv, janx-zaqc haih daaih luv. Ninh maaih ndau-touv yiem jienv naaic, maaih domh mienh, maaih hmuangv doic, muoz-doic. Mv baac Tin-Hungh zoux Ziouv, Tin-Hungh heuc ninh mingh. Mbuo mv oix bun Tin-Hungh gunv, mv oix hnangv naaiv, mbuo naaiv ziouc mv haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 12 zaang mingh taux 22, 12 zaang benx jiez gorn Apc^laa^ham maaih sienx fim gan Tin-Hungh. 22 zaang ninh nyei sienx fim se hlo jiex wuov norm qangx aqv. Ninh jiez gorn Tin-Hungh manc-manc hinc bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh jienv ninh mingh. Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac hnangv mbuo mangc wuov 13, 14, mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh jienv ninh mingh. 13 wuov, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih mingh aqv, zueih ndaauv, zueih jangv, mingh zaah mangc norm-norm dorngx dongh meih caaiv nyei, yie oix jiu njiec bun meih, bun meih taux meih nyei zeiv-fun yietc liuz. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun ninh, ninh jiez gorn gan Tin-Hungh. 15 zaang, Tin-Hungh caux ninh laengz jiex, liepc jiex ngaengc waac mbuox ninh, Zorqv saeng-kuv daaih paaix benx i maengx, bun cing gorngv Tin-Hungh duqv caux jiex ninh laengz nyei ngaengc waac. Ninh buatc taux Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac. Loz-hnoi naaiv norm qangx nyei mienh, ninh mbuo oix caux haaix dauh laengz jiex ngaengc waac nor, oix zuqc zoux yietc nyungc benx jangx-hoc gorngv mbuo duqv laengz jiex ngaengc waac. Ninh mbuo zoux nyei se zorqv saeng-kuv paaix benx i maengx, an jienv mbiaauc bung, zaaix bung. Liuz laengz jiex ngaengc waac nyei mienh gorngv, Yie caux wuov dauh laengz jiex ngaengc waac, se gorngv yie norm hnoi yie bungx ndortv yie nyei laengz nyei ngaengc waac nor, bun yie da'hnangv naaiv saeng-kuv nor zuqc piqv benx i maengx mingh. Mbuo buatc taux naaiv, Tin-Hungh ganh liepc jiex ngaengc waac. Buatc taux yiem naaiv, ninh maaih sienx fim, Tin-Hungh caux ninh laengz jiex ngaengc waac. Mv baac ziex nzunc mbuo baamh mienh haih piatv nyei, piatv Tin-Hungh aengx dorh ninh da'nqaang. Tin-Hungh ganh liepc jiex ngaengc waac. 21 mbuo buatc taux gengh duqv naaiv dauh dorn. 22 duqv dauh dorn daaih maaih lamh hnamv haic aqv. O, Tin-Hungh laengz ngaengc waac gengh zien aqv, ih hnoi zien aqv. Mv baac nyungc Tin-Hungh aengx mbuox ninh, Meih oix zuqc dorh naaiv dauh dorn mingh buov ziec bun yie. Se gorngv mbuo ndongc naaiv gox aqv, 100 hnyangx aqv, duqv dauh dorn zungv maiv laaic duqv, maiv haih maaih. Mv baac Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh gengh bun. Yiem naaiv Tin-Hungh aengx mbuox ninh dorh jienv mingh. Ninh nyei sienx fim 22 zaang se dongh wuov bun cing hlo haic nyei, ninh gengh ei jienv Tin-Hungh zoux Ziouv paaiv ninh nyei waac wuov. Yiem naaiv 12 zaang Tin-Hungh heuc ninh guangc jiex daaih nyei, dongh ninh maaih nyei yietc zungv. 22 zaang Tin-Hungh heuc ninh guangc hoz nqaang nyei, dongh maaih lamh hnamv nyei, ei mbuo baamh mienh. Se gorngv mv maaih dauh dorn, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac ndortv nzengc, ninh mv maaih zungv buov ziec nzengc nor, mv maaih aqv. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc ei Ziouv, maaih Tin-Hungh benx ninh nyei Ziouv, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv bun mingh haaix, mbuo zuqc hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc, hinc bun mienh buatc gorngv mbuo benx Giduc mienh. Da'yietv nyungc naaiv jangx gorngv taux mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh gengh nyunc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Da'nyeic se nyungc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac siev nzengc nyungc-nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo mangc 22 zaang, jangx gorngv deix taux bun mbuo muangx, Apc^laa^ham gengh siev weic zuqc ninh sienx dingc gorngv Tin-Hungh caux ninh laengz jiex ngaengc waac, Tin-Hungh mv bungx ndortv. Laengz zingh Yesu faaux bung njiec ndoh yie maiv gamh nziex. Maiv gunv buangh noic mingh nyei sic yie buangh hnyouv ganh ninh. Ziouv lorz yie mingh haaix yie yaac maiv ganh zien mingh mbuox. Yie ganh zien Ziouv nyei nzauh-ndiev mingh taux tin-dorngh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix ganh Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix ganh Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix ganh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix yie ganh Ziouv. Naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo haiz wuov Yonaa nyei maengc caux naaiv Apc^laa^ham nyei maengc se za'gengh nyei ganh nyungc haic. Ga'fiev haic mienh camv dongh wuov gan Ziouv Tin-Hungh wuov hnangv wuov Yonaa nor oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv Apc^laa^ham nor, orqc, ninh a'hneiv nyei muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mingh haaix, mingh haaix norm mbong ninh mingh. Mv zeiz gorngv hnangv Yonaa nor, heuc mingh yietc bung, tiux mingh yietc bung. Mbuo buatc orqc, Yonaa nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx naaiv orqc. Mv baac Apc^laa^ham nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh cuotv daaih, cuotv guangc jienv ninh nyei mungv, guangc jienv ninh nyei deic-bung, ninh nyei lingh ndeic, guangc jienv ninh nyei diex maac, guangc jienv ninh muoz-doic. Weic haaix diuc? Ziouv ginv ninh, Ziouv oix ceix fuqv ninh. Weic ninh muangx Ziouv nyei waac, ninh za'gengh nyei benx fuqv bun naaiv lungh ndiev mienh, benx fuqv daaih taux mbuo Iu-Mienh, benx fuqv daaih taux canh zeiv mienh muoz-doic, caux wuov Janx-Bun-Miuh mienh muoz-doic. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih deix yiem mbuo nyei biauv nyuoz maiv haaix dauh sienx Ziouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo ndaangc. Nyei die nyei muoz-doic nor, yie hiuv duqv nor kungx maaih nyei die sienx Ziouv hnangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc meih yiem wuov biauv nyuoz cuotv daaih, se cuotv maiv zaangc mienv aqv, daaih sienx Ziouv, mbuo muangx Ziouv nyei waac orqc. Mv zeiz gorngv mbuo daaih sienx Ziouv weic zuqc mbuo oix duqv baengh longx, mv baac mbuo muangx Ziouv nyei waac, a'hneiv nyei zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv nzengc. Mbuo daic mingh mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mbuo duqv zipv Ziouv nyei Tin-Hungh nyei en daaih daaih, maiv dungx siou jienv, mv baac mbuo aengx ziux njang yiem wuov hmuangv doic, bun wuov hmuangv doic yaac fih hnangv nyei duqv zipv Ziouv nyei en. Sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz gorngv dauh dauh zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx hnangv Yonaa, mv baac gauh camv naaic mbuo nyei maengc maiv gunv mingh haaix hnangv naaiv orqc. Hoc dauh fin-saeng gorngv, gunv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mingh haaix yiem haaix, bun mbuo hinc Tin-Hungh se zoux mbuo nyei Ziouv orqc. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv tengx mbuo ndutv zuiz. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo duqv njoux. Yaac fuqv fin-saeng gorngv taux Yonaa nor gorngv, meih mingh haaix, nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv mbuo hnangv Yonaa nor, mbuo zuqc goiv hnyouv orqc, nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo zoux jienv Ziouv Tin-Hungh gong, mbuo ngopv jienv zoux, mbuo zuqc goiv hnyouv orqc. Qiex jiez jienv zoux, mbuo zuqc goiv hnyouv. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv baamh mienh hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv nor. Naaiv orqc, naaiv ih hnoi fin-saeng gorngv Apc^laa^ham nyei maengc nor, meih mingh haaix, maiv gunv mbuo mingh haaix, mbuo oix zuqc hinc Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo zuqc muangx nzengc Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc yiem weic Ziouv maaih cing-nzengc nyei maengc. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv Apc^laa^ham nyei maengc borqv jienv naaiv mingh. Ninh duqv mbuox gorngv benx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv dongh wuov maaih sienx fim camv jiex wuov dauh. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo corc gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei, mv baac oix naaic gaax mbuo gorngv, mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv Apc^laa^ham nor, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, kungx bangc Ziouv, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv. Naaiv orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Gan jienv Yesu faaux mbong njiec ndoh, yie maiv gamh nziex. Maiv gunv buangh hoic maengc nyei sic, yie buangh hnyouv ganh mingh. Ziouv dorh yie mingh haaix, yie yaac haih gan jienv mingh wuov. Yie gan jienv Ziouv nyei zaux-bieqc mingh taux tin-dorngh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh. Gan jienv Yesu faaux mbong njiec ndoh, yie maiv gamh nziex. Maiv gunv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, yie laengz ganh mingh. Ziouv ken jienv yie nyei buoz, Ziouv maiv haih dorngc jauv leiz gox. Maaih Ziouv yiem fatv, maiv maaih haaix nyungc haih daaih hoic. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh. Maiv gunv yie njiec horngh ndoh fai faaux mbong hlang mborqv jaax, yie buangh hnyouv fungx maengc bun Ziouv Yesu dorh jauv mingh. Ziouv yaac dorh yie mingh ninh ganh yangh jiex nyei wuov diuh jauv, caux ginx daaih nyei zuangx mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh.